bus loh, tapi itu ada bus tuh. Busnya nggak semua bus boleh jalan hari ini. Sudah sering nih strike apa namanya, mogok kerja bus nggak ada bus, makanya sepi. Gue lewat sini aja. Kamera nih di sini. Ini cuma 60 nih, boleh jalur cepatnya sebentar. Ini ada kamera, mana dia ya? Ini gue udah pernah kena jepret kamera di sini 2 kali. Ya, karena nggak ngeliat ada kamera, lupa. Nah ini nih kameranya nih, sebelah kanan ini. Nah ini nih. Nah ini kameranya tuh, kalau kita kelewatan ngebutnya, kecepatannya kelewatan 5 aja lewatnya udah kena jepret kamera, udah bayar 25 euro, 30 euro lagi sekarang. Mahal, hanya nggak boleh ngebut. Nih di awal kota ya ini. Nah kalau ada rambu yang kuning gitu, lalu namanya awal kota atau awal desa. Ini awal kota nih. Kalau sudah awal desa atau awal kota, maksimal 50 boleh laju kendaraan, kecuali ada rambu-rambunya 30. Mungkin ada area anak-anak bermain, itu 30 boleh. Ada 50 anak-anak bermain area ya, jalanannya itu cuman boleh 30 aja maksimal, pelan-pelan. Ini di dalam kota Hagen, namanya Hagen. Aduh lapar banget, harus berendam badan. Besok gua mau jalan-jalan, hari Sabtu mau belanja. Tahu besok mau jalan-jalan kemana? Ini lama banget mobil ini dulu udah hampir kena lampu merah. Itu ada bus, katanya mogok kerja, tapi ada bus jarang-jarang, cuman ada berapa bus. Ini gua mau, banyak orang cari parkir di sana. Parkiran gua penuh lagi. Dulu gua punya garasi sekarang enggak. Soalnya garasinya bayar mahal. Dulu masih di rumah mantan suami gua sih, ada garasi 2, ada tempat parkir banyak. Gua nggak dapat tempat parkir, usai. Coba cari di sini, ada tempat parkir satu. Males gue. Coba gue cari di sana. Jangan dia yang ngambil tempat parkir ke orang. Di sini biasanya. Orang itu dah yang ngambil tempat parkir, sialan. Malah enggak di sini. Ini ada tempat parkir satu. Mata gua malam kayak gini. Harusnya tadi di situ parkir gua. Untung gua ada
malam gua nggak bawa kacamata, sialan lupa. Nah, ini nggak terlalu melihat. Aku lihat. Wah, pas. Gua parkirnya pas. Ciao ciao my friend, bye bye, see you next time. Ciao.